rahmatullahi wa barakatuhu. Bála asó buli acá gorí. Ze yián tún ekkán topik, RFA midiyar hóbor eriya, Rohingyar babot. Rohingya ókkol nizor decót keéngori wafes zaibo hoódde yiánor sombonde kessúta báfa sinta de, hotár tará kessú hóbora hóbori interview, Bormar hókumote ki hoiye, nizor koume ki hoiye, añárar refugir ki abas, endilla pablikor ki abas, ar Bormar hókumotor ki báfa sinta, en hoiyóre ekkán topik. Toi Rohingyar babote kessúta báfa sinta eriya. Rohingya ókkol keéngori decót zaibo hoódde yiánor sombonde hotár tará. Toi Bormar zubanot kessú RFA midiyar hóbor. Toi kessú te eçé hotá hoódde, ziba RFA midiyaye hotá hoór, iba aijjottu hotodin age, ziba niki Daw Thein Thein Khaing loi uggúa afuye ziba niki tará uggúa group uggúa zasé Mondu Arkanor mazé gil. Toi iba zasé Arkanot gil, yar bade zedún refugee camp asé beggúnot gil. Yar bade eçé kessú juab sual goijjé, tará zasé refugee camp ókkol bóra asé de híno saiyé, yar bade háli háli asé de híno cek gorí saiyé. Cek gorí saiyé de taráttu ekkán zasé Bormar hékultu zasé, Bormattu zasé kessú, tará Bangladecor hékultu manúic aníballa buli taráttu kene kene ekkán zasé tará plan program zasé raikké. Yiánor sombonde tará ehón duniyar muntu de ICC courtor muntu kessú basiballa de hálotor takazar kessúta tará báfa sinta goijjé de eçé. Daw Thein Thein Khaing tarár zasé uggúa afuye iba zasé de feçaiye Mondur mazé. Iba ekka hote giyé, Mondur giyé, Pokto zasé refugee camp ot giyé beggúla giyé. Yar bade zasé kessúta héçe zasé manúic ókkol epparottú epparar mazé loi zaibar híndilla ekka hoór, Poktor ekka hoór mamela asé, intin beggún sai, sai bade kessú manúicoré tosul loi diyaré tará aiccé. Toi yiánor sombonde kessúta ehón mamela soledde, Rohingya ókkol zasé nizor decót nize aiyóre, nizor zagat nize keéngori zai faribo hoódde yiánor sombonde kessúta juab sual. Ó Ki Maung hoódde uggúa zasé, añárar uggúa zasé youth zasé, mani community, Bangladecor refugee camp ottu. Tañí kessú juab sualor hotá hoiyé de, tañí hoódde ki, añára ziín demand goijjí, e demand mutabek zodi añára zaidde óile, Bormaye zodi añáráre loi zaidde óile, añárar demand zodi mainne de óile, añára zoiya, noóile añára nozoiya, héen hoór. Te yar bade asé, Bormar hékultu kessú asé, endilla aikká bor héçe agottú kessú maincóttun kessú interview goijjé. Te ítara yó hoódde ki, añárar hál hál óile tor añárar zasé ziyán niki right, añárar right zodi añára faidde óile, añárar right mani añárar ziín hótifuron zedún añárattu óiye hín beggún añárattu fua foribó, enten ekkán hotá hoi aiccé. Yar bade asé RFA midiyattu aró kessú tará lamba cura gorí kessú hotá tará hoi aiyé de, zeén niki Mondur manúic ziín asé ehón refugee óiye, tará zasé aibolla buli hondilla keéngori aibo hoódde inor sombonde taráre interview goijjé de, in zasé beggún Rohingyattu hotá tará hotá fusár loi bade. Abar zasé Bormar hálatoré, Bormar zasé hókumotor ziba niki fore asé zasé ziba niki tarár zasé endilla hotá hoibar zasé ezazot asé de. Zaw Min Tun ottu kessú hotá fusár loi de, Zaw Min Tun hoódde, añára to 1980 de, añára to zasé Bangladecor hékultu manúic ín loiballa buli añára de doroza kúla. Íte hoódde ki doroza kúla, te doroza de añára de hoñtoloti kúla aijjí en hoór. Te yar bade asé te hoódde ki añára 82or kanunor babote kessúta maincóre añára sisai gorí ar añára nangensa diyum de, yián zasé añárar bútore añárar Rohingya cók ziba niki Min Aung Hlaing e hoiyé de en hoór. Te yar bade yó asé tará hoódde ki, añára demand, añára kessú asé taráttu, Bangladecor hékultu kessú asé manúic ín aibó de keéngori, kessú to añára loire hotá tará soille, kessú to añára taráttu mocora maiggi hín añára raijjó no de, añára toiyar así en hoór. Te enten hodún hoile asé tará hoódde ki abar 82or kanunoré asé añára kanun mutabe zinillaye tará zare zinillaye sisai gorí aró document loiyaré taráre zinillaye diya fore 82or kanun loiye hín añára diyum de yián añára hoi raikké. Te yar bade yó asé tará aró asé Bormar hókumote asé aijjattu asé Novembor 25 tarík lóti uggúa ziba kaida kanunor mazé asé tará Arkanor manúic ziín asé, ín Busidongor mazé ziín aiyé, ziín elan gorí raikkíl, 2021 Novemboror asé 25 tarikor mazé, ziín niki Rohingya ókkol asé, ítarattú asé mani document loi sola foribó, ponzon loi sola foribó, tará epparottú epparot zaite. Héen hoiyóre ziín elan gorí raikké, híndilla ekkán asé tará endilla sibi raikké, yián hoódde eriya. Yar bade yó asé aijjattu hotodin age endilla Rohingya ókkolor modo uiththé de eçé, Rohingya ókkol endilla Malaysia zadde eçé asé, taráre endilla dóri aró asé Mongdur mazé aní, taráre ekcó no zon no hozonoré asé 5 bosóror dóri ziyól diyé, endilla Tongottú zadde asé ítararé zaiyóre 1 bosóror dóri ziyól diyé, híndilla asé Rohingyar halot ekkán asé eçé Bormar bútore. Te yar bade asé tará beggúnoré báfi sinti saiyóre ehón Rohingya wafes keéngori aibó hoódde yiánor sombonde ziín hotá tará hoi aiyér, Daw Thein Thein Khaing ore ziba niki afuye asé, híbaye ziyán mozbut gorí asé, tará aníbolla buli ekkán demand, tará Bangladec loi hotá hoi raikké buli hoiyóre, hoiyóre Zaw Min Tun asé nize baze te yó hotá yián hoi aiyér. Ar añárar demand asé, añára asé ziyán demand gorí raikké añáráre, zedún hótifuron yar bade asé añáráre nizor zagat nizoré añáráre dile añára zaiyum de hoiyóre añára ziín hoi raikké hín asé Borma hókumote maner no maner, yián to hon aijjó hóbor nái, lekin Borma hókumote ziín niki asé IDP camp ókkol mozbut gorí raikké, iín to tarár apna zagar mazé raikké. Te yá baade asé, yián RFA r midiyar mazé zedún hotá hoór, 6 minit hoto sekend, beggúnor zasé mamela hísab gorí sailé, apna zagar mazé tará ziín hotá hoór iín thík asé, lekin héçe bútore sobse boro ciz óilde demand. Te Rohingya koumor zasé Rohingya diya, yá baade Rohingyare nizor zaga nizore diya, yá baade IDP kemot ziín asé híinore age diya, híinore age dile zasé baade zasé Bangladecor híinore repatriation gora, híin beggún demand agelóti gorí raikké, ze niki Allah yarhamu Mastor Muhibbullah tará táite híin beggún demand gorí raikké. To demand híin ehón aijjó bec kom no, lekin héçe bútore uggúa zasé tará Cina loi, Bangla loi, endilla zasé tará Borma loi aró tará understanding uggúa zasé, sinta bábona gorí aró tará uggúa endilla uggúa kaida kanun fas gorí raikké, tará keéngorí añáráre repatriation goríbo, keéngorí añárar zagat añáráre no diyaré tará zasé IDP kemor mazé dibo, héen hoi aró ibá Cinar zasé policy loi aró IDP kemp beggún bañdí raikké, ar fuisa horí tará diye fálla use goijjé fálla héen lager kiyólla, Arkanor zobin ziín eçe fúañ goijjé, setta goijjé, iín beggún tará keén keén kumpani ókkolore beiccé, te cé ene uggúa fúna giyé ói ar. Te ene zasé Bormaye zene fare ene saádde IDP kemp aijjó foijjonto bañdát asé, tará mozbut gorát asé híin. Te híinore sai ar Bangladecor eçe repatriation goittó sailé motto tará híinore age zaiyóre mozbut gorí saá, halotor takaza mazé riya. Te iín beggúnore báfito sailé Bormar niyot aijjó addilla, lekin añárar niyot añára bañdí bori, lekin añára niyot gorí, tará niyot, añára niyot goríle añárar manúic beggún eddúror mazé hótom ói zaiboi. Lekin añárattú ekkán decision lou foredde, Rohingya koum beggún ettefak óiyore zasé, Bormare zasé, hon zasé, keéngorí añára Bormaye hók dibo de, keéngorí yiánore añára decision loiyum. Añárar bútore añárattú ehón báfa sinta gorá foredde yián. Te hás gorí beggúnottú yián báfa foredde, e RFA r midiyar hóbor sailé añáráre repatriation loibo de héndilla ekkán hotá aiyé, lekin añárar demand zasé tará eddúr fura gorí ano, tará aijjó foijjonto 82 or kanunore use gorá forer en hoilé, en hoódde óile, añára eçe kanun mazé gólir ni. Te etolla buli asé, iín beca beci hono ekkán ettefakor sáte no óibo ni. Iínor mazé mara dara sára zasé ham no óibo. Yiánore mara dara gorá zasé beca beci mozbutor sáte mara dara foribo. Yiánore mara dara goitte asé, koum beggúnottú ettefak ói foribo. Añárar bútore tofurukat iín beggún félai diyaró. Añárar bútore añára zasé beggún ek óiyaré zasé keéngorí kobot loiyaré añára mari faijjum, dóri faijjum hoódde. Yiánore añárattú decide gorá foribo, decision lou foribo. Totolla beggúnottú zasé añárattú yiánore decision loiyaró Rohingya koumottún zasé Bormaye keéngorí hók dibo de yiánore tuailé beci behétor óibo. Ar tuaibo de yián zasé ekkán be dekír ziyán niki mara dara gorá hoóde yián eriya. Allah taala beggúnore báfibolla toufik douk. Yián tó kore Aung San Suu Kyi lla hóbor. Gelde hailla yó uggúa time accíl de Aung San Suu Kyi r babote, híba tó zasé ibáre 4 bosór ziyól diye hoódde yiánor sombonde. Ehón íbarore beca beci zulum ódde yiánore ehón nangin tagga ziba community asé, íba bade yó America, yá bade Kulatomaggar torfóttu asé, Bormar kessú pressure diye, te Aung San Suu Kyi bade aró manúic ziínore tará bekanuni zasé, endilla ziyól dedde, endilla hodún modu asé. Ín beggúnore eri dibar adde asé, zedún manúic endilla dóri raikké taráre eri dibálla endilla ekkán tará hoi raikké. Te yá bade yó asé, Aung San Suu Kyi r babote tará special zasé lekí aró tará Bormare pressure diye. Ziba niki America bade yó, America ye goijjé, yá bade Kulatomagga ye, yá bade asé Nobel Prize de de uggúa Norway ttu asé, tarár community r torfóttun asé endilla ekkán Bormare pressure diye. Te kiyólla endilla uggúa maiyafua ziba niki Aung San Suu Kyi hoór ibáre zasé nakkot mazé, e bosór zasé mani gelde bosór 2021 February lóti dóri rakí aró góror mazé zasé bon gorí rakí 2 bosór ziyól di. Yá bade yó zasé abar noiya gorí asé 4 bosór ziyól di. Íbattú zasé aró moddima yá tinnán sairgán be zasé na aiyé de aró zasé íbattú añcthoán foijjonto moddima asé. Te híinot zasé zodi ziyól aiyé de óile íballa buli hondilla hálot óibo hoódde yián. Ehón duniyaiye buzí aró zasé íbare ehón eri dibálla adde zasé aró manúic ókkol ziín ziyólot diye, nangin tamma ókkol ín beggún eri dibálla ekkán endilla pressure diye Kulatomaggar torfóttun. Te bade endilla gorí leikké de dahá zar, baki zasé íbarore zasé beca beci zulum ódde yián. Duniyai ehón báfedde eriya. Te hás gorí íbarore tó ekkán beca beci hukukul insanore bout dilla maincé deikké íbare zainné. Te íbarore kessú manúic narasi dahár, ar kessú manúic íbarore aijjó asé. Te íbaye kessúta 50-50 democracy gorí aró, nille hókumot gorí aró, yiánor mazé kessú maincé, kessú báinde zani faijjé, kessú báinde zani no fare hísabe bout dilla modu óibo. Te yá bade yó uggúa maiyafua endilla zulum aró hoilé ekkán. Uggúa zasé ziba niki uggúa president, íbar zerfua, íba nize president, íba uggúa zasé abar zasé íbare ekkán tempong kempo gu Aung San Suu Kyi hoiyére zasé íbar ekkán nangin kare uingi hoiyére íbar uggúa mana zadin uggúa maiyafua. Zen niki íbare ehón bañdí eriyare zasé íbare nana kuk gorí dui tin motto íba zasé endilla ziti aró, íbare zasé dec gosái no di aró zasé decore hókumot zasé military ókkole lofalai. Yá bade íbarore aró endilla zulum, gotobaró zasé íbare 91 lóti zasé ibáre ana kúb ziti baade zasé bon gorí rakí, aijja foijjonto zasé ibáre 2015 mazé ibáre ekkán suzuk dil, yá baade zasé abar 2020 mazé ibáre nize baze bút fai baade abar ibáre zasé bañdí eriyaré aijja ibáre endilla zulum, yá baade ibáre óiyan óiyan tumul lagaiyaré zasé ibáre ken ken zasé ibáre aró zasé ziyól ókkol zasé ibáre fúnar. Zendike dinna 4 bosór dil, 2 bosór haçi félaiye, ar 2 bosór asé. Yá baade asé, ehóno 4 bosór óiye. Yá baade aró muúntu óibar asé. Toi ibár zindigi ziyólot zaibo de yián dada házar bout expert ókkole lekér. Tar ibáre zasé perecan loi aró ibá zasé hondilla ói zargói en hoilé, muúmikká ibár zindigi hondilla óibo en hoilé bout dina bout dila expert ókkole báfe. Tor bútore añárattún zasé ibár sombonde báfibar kessú nai, lekin no táileyo uggúa don sense óice hoiyar uggúa zasé, bout zone bout dila ummid goijjíl, endilla uggúa maiyafua, endilla uggúa zasé, decór uggúa zasé nagorik, zedún zasé Bormar bacinda ókkol Buddhist asé, beggúne ibáre amme su hoó, endilla uggúa maiyafua. Aijja zasé ibáre ki zulum soli aiyér en hoilé onora beggúne hoi faro, halotor tokaza. Yá baade yó Rohingyalla buli kessú goríbar nai, kessú báfibar nai en hoilé zasé, yiánor sombonde no ekkán decór halotor babote hotá hoó zadde, ibáre ki zin guzorer yá, zulum seta. Beggúnottu ekkán báfon sa, ibáre ki zulum man guzori aiyér, ar ibáre ki zulum ór hoódde yián. Afsus gorá zade ere ekkán afsus na hobor. Afsus goron sa, uggúa maiyafua. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.